Amasapen in, ibonchauvin nikho pha, nikho pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Jesu Christa hung pen ding hi ivet na hile, thil kidang tamtah asei in ahi. Thil kidang ho chu ivet na hile, Jesu Christa hung pen ding hi, kelngoi ching hoa konin jong kidang tah thil asei in. Achukit le, vantil lasa ho jong, alasa ngai dan dan chu, khonunga jong kinungjah lou ding, ti hi vantil hon jong lasa akihe in. Achule, sullam miching kiti ho, asi lekha them ho jong, amaho jong, asi a kona Jesu Christa hung pen ding ahet uva, Jesu Christa penna ding muna ahung u hi chu athil kidang tah ahin. Hijeh chun hiche hi ama hi, Jesu Christa hi Pathen chapa mong mong, Pathen in sol mong mong ahi ti jong hi tuni hin ihetsau hijongle, Christian te a dinga, non-Christian te a dinga confirm na hoitah ahi ti hi kimu e. Hijeh chun tunia Pathen thu a kihoulimna diu chu ahile, sullam miching hon Jesu ana lemna ho ti chu ina sei diu ahi. Bible chang khat na sim u tin, Numbers bung 24 chang 17 na, na veu hite. Numbers hi ipi kiti em tile Pentateuch, ahilou le sappao vin Pentateuch akiti in, hichu ahile, themgao Mose in ana jih lekhabu bu li ho lah a khat ahi nahi. Numbers 24 verse 17 ivet na hile, Jacob ma konin asi khat hung lamkai intin, Israel a konin lengtenggol hung pengdoh inte. Hichun Moab lubuh hin vochip jengin tin, Seth chapa aboncha avohlhuh soh hel ding ahi. Pathen in i Bible chang simnau ichan cheh un phatthei boh peh tauhen. Lungset tah in hiche sermon neocha chomcha hi angai ho jousen alhungken neingaipeh diuvin Pakai minin kahin tem uve. Sullam miching hon Jesu ahung lem dan u hi, itobanga hung lem u ham ti hi aban ban chan na veu hite. Khatna chun sullam a konin, sullam a kona hung asi lekha them ho hi koi ho hiuvem ti na veu hite. Tulai paovin kisei henlang hile, sullam miching kiti ho loi hi scientist ho iti diu ahitan ahi. Chule asi lekha them ho hi, amaho hi miching tah ahiuvin, amaho hin Pathen thilsem a kona thil hung soh ding ho, asi lekha them, asi ahinau a kona chu, asi lekha them ahinau a kona chu ajildoh ahi nahi. Amaho hin Juda te leng loupi tah khat hung peng ding ahi ti hi aheuvin, Pathen thilsem asi a konin ajildoh uvin, hiche chu ahin juipeh u ahi. Amaho hi Bible a jong akitam sei beh pon, akitam mu beh pon, Matthew a bou, Matthew bung 2 chang 11 na bou chun akimu nahi. Asi lekha them ho hi asi a kona leichung thil loupi tah hung soh ding ho, Juda te lengpa hung pen ding, leng ho jouse leng hung pen ding ti hi asi a kona ahin hetdoh uva, ana mudoh uva, hiche ho chu asi a kona ahin jui u ahi nahi. Asi chu ahin juipeh u ahi jeh in, Solomon, Balaam themgaopa chun Jacob a konin asi khat ahung potdoh intin tia asei chu. Number 24 chang 17 na chu. Jesu amatah in jong, keima hi jingvalpa vahtah kahi, ana tin. Revelation bung 22 chang 16 chu vet na le. Hijeh chun Pathen chu asi a hung kiphongdoh ding tina ahi. Hiche thulhun lui Mose lekhabu, bu 4 a konin jong, bu 5 a konin jong ana kisei in ahi. Hiche chu solam miching ho, asi lekha them ho chu koi ho hiuvem ti chu, scientist ho, tulai a scientist ho tabang ahiuve, asei a kona thil hetthemna anei uve ti chu amasapen a iga seidoh nom u hintin. Anina a chu, asei lekha them ho chun achihna jouseuvin Jesu ana houvin ahi, tina. Asei lekha them ho chun achihna jouseu hin Jesu ana houvin ahi, akitin. Matthew bung 2, chang 2, chang 9 na chu gaveu lehen, chang 9 na chu gaveu lehen ipi sei em? Lengpa thu ajah phat un amaho akipatdoh tauvin ahi. Chule veuvin, isolama amu ahsi chu amasang uva achepeh in naosen umna chunga chun akingan ahi. Pathen thangvah in umhen. Kidang tah thil ahin ahi. Asei lekha them ho hin Pathen in apeh chihna jouseu hi Pathen hetdohna le Pathen deilam holnan amang un ahi. Ahin amaho hi Bethlehem a naosen penna mun chan gei ahung nau thudol bou akihen, athusim dang akihe tapon, amahon achihnau akiletsahpi pouvin, thohhat tah in Bethlehem naosen umna chan gei in ahung peh un ahi. Ijeh hung peh dan chu Matthew bung 2 chang 11 na isim nauva chun akimun ahi. Chuin amaho hin insunga alut un ahile, naosen chu anu Mariam toh amu tauvin ahile, abohkhup un, ama chu chibai aboh tauvin, chuin athil u bom cheh u asolhauvin, kipaman sana bego mal chu ape tauvin ahi, akitin ahi. Thil kidang khat chu, asei lekha them ho hin Pathen melmapa Herod insung Jesu umlouna mun agahol lai tauvin, apuipau ahsi chu ana mang tan, aholmo tauvin ahi. Ahin Herod insung ahin dalhah phat un apuipau valpa ahsi chu ahung vahdoh kit tan, Pathen thangvah in umhen. Ajeh chu ahsi chun amaho chu ahin puipui un, naosen umna chungdon tah chu ading tan ahile, amaho akihei un ahile, naosen ponseh a kijel chu anu Mariam toh agamu tha tauvin ahi. Hijeh chun i-etna le asei lekha them ho jong hin amaho lunggel a chu, leng khat chu leng in apeh teng nata tia chu Herod koma hi agahol uva ahile, ajuipau ahsi chu aholmo mong ahitan ahi. Hichun tulai eihon jong ijui u hi Jesu ijui u ahin, ahivanga thil dang dang ihol a loupipi a ingaito phat uleh, Jesu hi eiho kona, Pakai Jesu eiho kona ana pot mong ji tai. Hitabanga chu asei lekha them hon jong leng peng ding khat chu leng in apeng inte ati jeh uva, ahsi kipuisah talou, amaho chihna, amaho thepna, amaho lunggel a che chun ana bolkhel deh chan uvin ahi. Athumna chule, asei lekha them ho chun anei gou thil jouseu Jesu lemna anei uvin ahi. Ijeh inem itile Matthew bung 2 chang 11 na a chu ahile, amaho hi Bible a jong ami jachat akisei thei poi, ahivangin athilpoh uva kona chu mi thum hinte tia chu ana kikoi in ahi. Hiche asei lekha them ho hin, them ho hi mi thum hiuvinte tia igel u toh kilhona, ahin choi u hin Jesu Christa hin thil thum leiset a atohna ho chu khatna ipi ham tile, leng ahina ahin, anina chu thempu ahina ahin, chule athumna chule themgao ahina chu avetsah in ahi, tina na. Hiche chun gaveu lehen, hiche thil thum a kona chu Jesu Christa dinga ipi ipi hi ham ti hi, ama ahinkho pumpi a dinga, athi chan gei a dinga avetsah nau uva amahon thil thum apeh u ahi ti hi akimun ahi. Hijeh chun, hiche thil thum ho chu ipi ipi ham ti hi avetsahna, Jesu Christa dinga avetsahna gaveu hite. Amasapen a sana, sappao a gold akitin. Hiche gold in avetsah chu Jesu Christa chu Pathen leng ahina avetsahna, leng khat ahina avetsah ahin. Sana hin choipa hin Jesu Christa hi leng ho leng ahina le Pathen leng ahina avetsah ahina ahi, avetsah in ahi. Adeh chu sana hi leng ho chapate pen nia angailut pen kipapi vetsahna leng ho le leng ho ana kipeto jiu ahi ti chu na. Leng ho, leng ho amaho le amaho hi ana kipeto chu ipi ham tia le sana ana kipeto jiu ahi. Sana a hi ana kipeto jiu ahi kiti na ahi. Seneca kitipa chun Parthia gam a leng ho koma che ding ho chun thilpeh khat beh choi louva che kiti hi dan in aphal lou ahi ti nena. Hijeh chun leng ho hi ipi ham leng khat koma ache ding ahile chun thilpeh khat beh choi louva che lou ti na ahin. Hitabanga chu ase lekha them ho jong hi leng khat gavil dinga che jeh uva chu amahon thilpeh khat cheh akichoi u ahin. Hijeh chun sanan avetsah chu ipi ham tia le leng, Jesu Christa chu leng ahi ti avetsah in ahi. Anina chu ipi ham tile sana abana bego akitin, sappao chun le frankincense akitin. Hichun avetsah chu ipi ham tile Jesu Christa hi themgao ahina avetsah in ahi. Ale bego hin choipa hin ipi Jesu Christa dinga ipi avetsah ham tile, bego hin choipa hin Jesu Christa hi thempu ahi ti avetsah in na. Masapa chu leng, sana chu leng ahitan, bego chu ipi ham tile thempu ahina avetsah in ahi. Jesu Christa hi thempu ahina anatoh chu ipi ham tile mihem le Pathen kah a leidomat ahilou le mediator palai ahina chu avetsah in ahi na. Mihem toh Pathen kikah a ama hi palai ahina, mediator ahina, leidomat ahina avetsah in ahi ti na ahi na. Ajeh chu thempu hon houin sunga thempuna atoh ji teng ule, ipi abol jiu ham tile maicham sunga thil ahal nam jiu. Gimnamtui hi Pathen le mihem kah a kijopmatna, kija amattona avetsah ahi tin na. Luke bung 1, chang 8 na pat chang 13 chu na veu leh akimu na ahi. Thempu hon houin sunga gimnamtui ahal namna jeh pen tah khu avetsahna chu Pathen le mihem kikah a kijopmatna, kija amattona avetsah in ahi. Chu thempuna toh ahi na ahi. Chule bego hin akimanna ti chu eiho material thil le lo a dinga sei ding hitale, bego hi um le bel akehsa ho na, thoimatna, jopmatna, mehbitna akimangin ahi. Hichu Pathen le mihem kah a kimelmatna suhchomna dinga thempu ho chun palaina atoh bang uva chu Christian jong mihem le Pathen kah a palaina atoh ding vetsahna ahi ti chu na. Bego, um le bel keh ho suhmatna ahi banga chu, eiho leiset mihemte jong suhkhel, tohkhel, chonsetna inei phat u lou e. Pakai Jesu chun eiho dinga suhchomna dinga thempuna atoh a, Christian jong Pathen le mihem kah dinga ajopmatna, apansahna vetsah ahi ti hi akimu na ahi. First Timothy bung 2 chang 5, Hebrew bung 8 chang 6 na chu na veu leh akimu na ahi. Ahile athumna chu ipi avetsah ham tia le, themgao hon thil thum achoi uvin, amasapen a leng hina avetsah in, abanin thempu hina, Abana avetsah chu themgao hina avetsahna chu gaveu te. Themgao hina avetsahna chu ipi ham tile thumna chu mol jong ti, myrrh jong kiti na. Myrrh hin ipi vetsah ham tile, myrrh hin Christa thohgentheina le athina ding avetsah e, ti na. Jesu Christa hi naosen a hung peng a, ama hi ni get nia hoina kipuja, kum 30 ahi a, John the Baptist khutna baptisma ana chang a, kum 30 ahi a pat na chu leiset a mihem ho koma na ahin toh pan, kum 30 alhin a pat toh pan a kum 33 le akeh a hi ama hi leiset a kona vana eiho phat khat le apui dinga, eihung pui diuva che ahitan na. Hiche myrrh hin Jesu Christa thohgentheina, athina ding avetsah e, ti na. Hiche mol hin choipa hin ipi, Jesu Christa chu ipi avetsah ham tile, Jesu Christa hi themgao ahi jeh a, khonunga mihemte chonset jeh a genthei ahin thoh a, thina chan geiya ahin thoh ding chu vetsahna ahung pe ahi na. Jesu Christa eiho chonset jeh a hung thi ding, eiho chonset jeh a bolgenthei ahung thoh ding, eiho chonset jeh a ama hi righteous person, chonsetna se kicha neilou pa chu ama hi chonset a hung kisim ding, hiche pa chu avetsah ahi. Hiche mol chu ipi tina ham tile, Isaiah bung 53 chang 2 a pat 12 chan vel a, mol hi thil kha, akha na, bitter. Bitter tina ahin, akha na kha tina ahin. Hiche mol hi akha tina ahin. Hichun Jesu Christa gentheina le thina hung lhung ding ho themgao ahi jeh a aman akihetna chu avetsah ahi na. Hiche jouse ahin to ding hi, hiche a se lekha them ho hin Jesu Christa hin gentheina tamtah ahin thoh ding ti hi vetsahna a, athumna pa hin myrrh le mol ahin choi ahi ti chu. Matthew bung 2 chang 11, Exodus bung 12 chang 8, First Timothy bung 2 chang 5 pat chang 7 chan, hiche chu na on phat u le, na sim nom le, ana sim uvin lang, koi tabang sermon a mang nom ma leng le, hiche chu na kivet thei u ahi. Mol hi mithi ho lung amot theilouna dinga jong kimang ahi ti chu na. Thilong chunga ana koi jiu ahi. Mol akimanna khat chu ahile, mithi ho lung amot theilouna dinga thilong chunga ana koi jiu ahi. Hijeh chun Jesu Christa thi a lung mot louna dinga akoi diu chu ahung vetsah ahi ti na. Jesu Christa jong chu athi a chu alung amot louna dinga chu hiche hi mol hi ana koi u ahi. Eihon jong leiset mihemte ho ithi phat u le amot theilouna dinga, anam theilouna dinga akoi u chu ipi ham tile mol hi ahi tina ahi ne. Kipa min tuni hin, Pathen thu ina seikhom u chu ahile, ase lekha them ho hon Jesu Christa ahung lem dan u, athilpeh dan ho isei ho jouse hi, angai jouse Pathen in ichan chan phatthei boh peh tahen.